Custa dae prus pagu pius de un'annu semus vivende unu mamentu traballosu a s'aberu cun custa pandemia, cantu est cambiada sa s'atividade tua, comente est cambiada sa vida de unu dutore? Candu est arribau su Covid, Covid est diventau propriu s'alibi po nai, ah, immoi. S'iscusa manna. S'iscusa manna, immoi dda teneus ca nc'est custa cosa. Oggi parliamo di restrizioni, tagli alla sanità, liste d'attesa infinite, chiusure di ospedali, riduzione di riduzione di servizi. Sa sanidadi ita non est prus unu servìtziu, chi nosu pensaus ca sa sanidadi pùblica est diventada azienda, azienda ASL, il Brotzu un'azienda, ma candu mai? Chi 'olit nai custu ca su Brotzu traballat apitzus de sa saludi de sa genti poita depit fai unu profitu, ma candu mai?